Selamu aleykum. Şima baş î înşallah. Ez ena yew mesela şima rê vana, merseleyê min ê verênî pêro ma vatê cayê bi cayê çin ver. Eno mesela ekayîna. Vanê yew mêrdim bi û zewcîya bi, yew gedê jê tena bi. O gedê xwu ra zaf hes kerdê. Gedê xwu erşawitê mekteba, kura îlim bînê, erşawitê wêra, vatê wa gedê mi îlim di serbest bo. Ey gedê jê îlkokul qedêneno, ortaokul, lîse, unîversîte qedêneno, gedê jê beno 20 serre, rojê vano bawo, vano ked, vano ez tena ya, o vano ya mekteb zî qedênaw, o vano serrê mi zî bî 20 serre, vano eger şima mi zewjnenî mi bizewjnî, ez qayîl a şima mi bizewjnî. Ey mêrik vano lacê mi, vano ez to bizewjna, vano ema vano ez çira keyna kamî biwaza? Vano baba mi xwu rê yew dîya. Vano to xwu rê yew dîya? E. Vano bo lacê mi, vano înternet de, vano WhatsApp de, Messenger de, vano enî cenî nêbenî. Vano ay cenîyan de ne esil fesil vano çin o, ay vano eyro to rê telefon kenî, siba ay bînê rê kenî, di siba ay bînê rê kenî, vano werê jîn kamî de bo? Vano embazê ay. Vano xal kam bo? În hevalî. Vano ware kam bo? În embazî. Vano ay esl û feslê jîn çin o, vano ay şeqlorê beqlorê manê kerranî. Lacê mi vano aynena heraş o, vano vera mi bidi yew wa ma ja bibo, pî ja bibo, wa eslê ja bibo, wa feslê ja bibo, wa şerefê aylî bibo, ez şêra ay biwaza. Lacek vano baba, vano pî ja ana wa û ma ja ana wa, birayê ja ana, wesfê jê dan, wesfê ja dano çarneno, mêrik nişno lacê xwu. Ey vano lacê, madem kî ti vanê e, yew zehîr û ez zî ko bora, ez ko şêra biwaza, feqet vano berê ma qefilêno, vano ez qayîl nêbe berê ma biqefilû. Berê ma vano bero verên û qedîm û vano ez qayîl nêbe biqefilû, ema vano berê ma qefilêno. Neyse, şono, wazenî, xwazginî, şonî nîşanet ronanî, veyve ronanî, mewlid danî û keynek gênî anî. Keynek vê kenî gênî anî, nîyano kê xwu, derî banê jî esto dekenî yewna ban. Ey lacê zî zewcêno, keyna lacî tira vana, lacî ra vana, vana bo mi ra, vana ma zewce, eno banê ma û eka ra pey hênî ne pî to, ma to, pî mi, mi ma, ne aqreba to, ne aqreba mi, wa çewek nêro kê ma, wa ma ez tu tena ma ko kêfê xwu bonî, wa ew qarmişê gurê ma nêbeno. Soz, soz, soz danî ona, tamam. Ey ara de aşmê filan şono, pî lacek û ma lacek vanî kî van ma lacê xwu meraqê jê kerd, van ma şê tikê veynî. Ey în danî rayîrî seno yenî manê sûk ra vêrenî, tay erzaq zî gedê xwu rê gênî û yenî berê jê ver danî bero, lacê jîn paca akeno bera hewnêno, keynek vana ay kamî dawo bero, vano ma û pî min î. Ey vano bo ma û pî to yî, vano ma soz dawo yewna, vano ma yew nêgênî niha. Ma nêgênî ke, vano ma ber hînî nêakeno. Ey lacek dişmîş beno, heqeta soz dawo yewna, vano bawo hal hewal ana, min û cenîya xwu soz dawo yewna, ne aqreba xwu ne aqreba ja, ma yewî nêgênî ke. Vano xwu rê şêrî ke. Ey lacek vano lacê mi, vano xwu rê weş bi, vano kê xwu di bi, vano kê ma esto ma şonî. Neyse, mêrik tepa agêreno, cenîya jî tikî pit pit kena, vano cenêk pit pit mek, wa xwu rê weş bi, wa kê xwu di bi. Ey ara 10 rojî şonî, ma û pî cenêk yenî keye. Ma û pî cenêkî yenî û danî bero gilana lacek ber paca akeno hewnêno, keynek vana ay kam o, vano ma û pî to bî. Ey keynek wardena vano ti şonî kura, vana şon derî ber akena. Vano bo mi ra ma soz dabi yewna, vano ma û pî mi hamey ma gêrî erşawit, vano ti senî şona ber akena? Vana wela ma mi ez qayte kerda, pî mi ez qayte kerda, ma feqîr bî û bermena yew santîkîna serê xwu ro pîşena, şona war ber akena. Lacek çarneno nişno, neyse ber akena, lacek vano şi şi, vano mi goş pî xwu nêka, vano ez eyro ya verada ko şar henekê mi biko, o vano ez seka. Ey neyse, ara de aşmê, di aşmê vêrenî, lacek vano rojê şono kê pî xwu, vano bawo, vano de ti heya key, vano ti ma bewnî, ti paran bidî ma, vano ez xwu rê yew dikan biaka, ez zî tîcaret bika, ma para qezenc bikî, ma mehtacê to nêbî wa hinî. Pî vano temam lajê mi, vano ti çi kar kenî? Vano to an serê mekteb wend, vano kitabê şima çi nuşte bi? Nêva çi îş bikê, se bikê? Vano bawo kitab da wa çî nuşte nîyo. Ey vano lajê mi temam. Madem ki ti vanê îlehîn to qerar da û ti tîcaret kenî, vano çar hebî şartê mi estê, vano ez to ra vana, vano ti gera ê şarta qebul bikî. Wey bawo, vano şartê to çimanê mi ser, vano zewacê xo de mi goş to nêna, vano ez poşman a, vano gilî mi vejîyay. Vano bo lajê mi, wexto ke to tîcaret ke, vano eslan ve eslan ti mêrdimê xo rê nêkî, ortaxê nêkî. Vano wexto to mêrdimê xo rê ortaxê ke, vano îş ters şi, û vano şima pê pîs benî, vano heta emrê şima esto dinya, şima yewna hes nêkenî. Vano ê diyina, vano lajê mi eger to yew rê de ortaxî ke, wa ay mêrdim to zengînêr bo. Vano wexto ke îşê şima ters şi, yew neqeb qefilya, wa ay neqebo bînê û peranê xo rê de ako ke îşê şima raşt beno heta. Vano ê hîrina, vano wexto ke to yew rê embazê ke, wa to aqilêr bo. Wexto ke to aqilêr nêbi, gurê şima çewt şi, vano o aqilê xo ra ay gurî gîno raşt keno. Vano ê çeherna lajê mi, vano wexto ke to yew rê embazê kerd, wa niha bo. Wa carmêd bo, rojo ke şima qewimîya, wa bişimo dest a, vano. Vano temam baba, vano esla, vano çar hebî şartê to ez xo vîrî nêkena, vano çimanê mi ser. Ey vano temam lajê mi, vano şo xo rê dikan veynî, ma to rê gênî başlek. Neyse, dikan veynên, tîcaret keno, tîcareta mêrdekî weş şona, durumê jê baş beno. Allahu Teala yew laj dano bide, di dano, hîrê dano, çar hebî lajan dano bide. Çar hebî lajan dano bide, ey aynana pey cenîya jê gila hemle bena, yew keynek ana. Wexto yew keynek ana kêfê jê yeno, xeber derî şona vana ke cenîya to yew keynek erda, veynda melay dano gêno, hîrê hebî mêşna sera birneno, mewlid dano, veynda mehla dano, yemek vila keno, veynda dawulcî, zurnacî dano, mehle de dano piro, vano ayk no weno wa bêrî bornê, kam reqsêno wa bireqsêno. Cenîya jê vana mêrdek, vana se bi to, vana mi çar hebî lajî erdî, vana to rojê vengê xo nêke, û vana mi ena yew keyne e, vana qey se bi ti keno? Vana to vîr yeno ma min û pî mi, vana hamey kê ma, vana mi ez enî şêra ber aka, to nêverda ber ake, în tepa mi rê gêrî şî. Vana ez siba kî ena keyna mi rê ber biako, ez semedê ay wa kena. Keyna xo ra zaf hes kena. Vana ez siba mersela pîr û pîs ba ku ena keyna mi bibono. Ez siba bikwa ku ena keyna û tasya bido. Ema vana lajî nêdanî mi. Ko lajî zewayê mi teres bî, ko cenîya xo ra bitersî, ko ma mi, ko ez tebera mana. Vana ha. Dêmekî gelê biraya, mersela rehma keynekan ê lajan vêşêr a. Ew mersela rehma keynekan ê lajan vêşêr a. Îstîsna çin o tede, îstîsna esto. Keynekî zî tay estî baş î, tay estî baş nî, lacekî zî tay estî, tay baş nî. Feqet kê hemîna berî pê het, baş î, keynekî daha vêşî ma û pîyê xo rê lajana başêr î. Ha, îstîsna esto, îhanet esto. Ha, ez şansê mi zî gedê keynekî mi anday wendiş, în zî îhanetê mi ke, mersela mi çîyo ke îne beklemîş kerdê, goş mi nênanî mersela. Yanî ma sekî. Ha, ez zî îhanete uğramiş bîya. Semedê ay wa, ay îstîsna o. Başî zî estî, xirabî zî estî. Wexto baş xiraban vêşêr bû, gerekê baş ra hes bikî. Semedê ay wa ma gerek qîmet bidî keynanê xo zî, ma lajanê xo ra senî wa hes kenî, ma keynanê xo ra zî hes kê, ma bal bar ke, ma bidî keynanê xo zî, ma senî wa gedanê lajanê xo ra hes kenî, ma gedê keynanê xo ra hes bikî, ay zî qesba ma yê. Ay zî tornê ma yê. Wexto ku ma îna hes bikî ku Allah zî rehma xo ma biko. Wexto ku Allah varan nêdo ma kura awenî, ma têşt mirenî. Ey wexto ku rehm ma rê çinî bi kura senî wa rehma ma keno. Ha, dêmekî keynê baş î sey lajan. Ez ewta yew bîzat ez bîya şahîd, ez yew çî şima rê vaja. Yew datê ma bi, datê ma. Datê mi nêbi, datê pî mi bi. Tira vatê Hecî Eyîb. Zaf şereflî, zaf yew însano baş bi. Allah rehma xo bide biko, eyro mi vîr ke mela katê jê rehma Allah sera kemî nêbo. Mela cayê jê cayê cinneto baqî bo. Ay datê ma ereba piro guna trafîk qezasî de, nêweş kewt, ma be xeste. Ma be xeste, emrê jê 85 serre bi. Xeste de ey yextîyar bi, manê cildi xwu ro pîs bi. Wexto xwu ro pîs bi, ma wêra, ez bîzat wêra bîya, gedê jê zî û lacên zî wêra bî, ma 20 heb carmêd wêra bî. Yew havila ma derî çinê bî. Ma yewnana hewnay, ma vindetî. Yew keyna jê dayşta hamey va ez xwu kena qurbanê pîsê pî xwu. Yanî çok efo bûrî, va ez xwu kena qurbanê gî pî xwu. Wêra ra hamey ber pada, binê pî xwu temîz ke, çarçefa jê vet, tertemîz ke, pî xwu şit, çarçefa jê, cila jê qolane vist bide, ma şî zere. Ma şî zere, ya şeref da ma hemîna. Ma 20 heb carmêd bî, ma wêra nişna ay gure bikî. Ay şeref, ay hewa, a cenî da ma. Ha, semedê ay way kê da wexto kê bikû tengê, kê bikû pîr û pîs bî, havila keynekê rê esta. Havila lacekî zaf kê rê çin a. Ha, la pêro lacekî pîs î? Ney, lacek estî, îstîsna û tirkî tira vanî. Lacek zî baş û keynek zî baş esta. Feqet wexto berî het, keynekî lacana zavêr estî. Ha, semedê ay way, ma keynekanê xwu ra zî hes bikî, ma lacanê xwu ra zî hes bikî, ma în yew sewet bitewşî, wirdî pîya zî gedê ma yî, cîgera ma ya. Ha, şima ay ke ez goştarita, ez şima hemîne teşekur kena, Allah şima ra razî bo, înancê şima, dînê şima, mezhebê şima çi beno mi rê lazim nîyo. Allah pêro ma îsleh biko, Allah ma bero rayîrî ser, Allah rehma xwu ma hemîna biko, Allah ma efo mexfîret biko. Hadê xatir bê şima, ez şima hemîne teşekur kena, Allah şima hemîne ra razî bo.